credu bydde newid ysoriaeth ar ffordd o weithredu nawr yn colli momentum a falle colli ewyllus da hefyd wedi cael ei adeiladu ers cyfnod cyflwyno'r safonau. Felly bydde ni yn ofidus pe bydde ni'n gorfod mynd trwy'r broses ni wedi dros y 4-5 mlynedd diwetha eto. Ar un pwynt arall, falle bydde newid o gomisiynydd i gomisiwn, falle yn troi llai o statws i'r Gymraeg o gymharu gyda comisiynwyr eraill sydd gyda ni. Mae comisiynydd pobl hi'n plant llesiant dyfodol, llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Mae angen rhywbeth ar yr un lefel byddwn ni'n dadle ar gyfer yr iaith Gymraeg nawr bod e wedi cael ei sefydlu. Bydde newid i gomisiwn yn newid yr statws hynny.